raketidele vahetada. Tere Kristjan ja ma taas kord siin. See pole update, vaid pigem selline üks pikem video, mis nüüd läheb tegemisele, kus me hakkame remonti tegema sellest taas. Ja lõpuks on remonti aeg ka kätte jõudnud, mis tähendab selle seda, et enne remonti tuleb muidugi kõigepealt hakata seal asju ära vedama. Ja täna on meil 2. august, nii et vaatame, kaua me siis selle toa remont läheb. Siia tulevad lauad, lagi jääb samaks, tapeedi vahetame ära, uks jääb samaks, põrand jääb samaks. Ja noh, põhimõtteliselt sellest siis hakkame tegema lastetuba. Nii et kõik see peab siit ära minema, lilled ja need võivad praegu jääda. Need otseselt ei sega, aga kõik ülejäänud tuleb ära võtta. Ma pean mõtlema, kuhu ma jänese puuri panen, sest see võtab veits ruumi. Jänesed on küll praegu väljas. Aga jah, tuleb vaadata, et Dexter närib midagi. Oma palli, okei, pohvi. Ühesõnaga, siis hakkame siin lõpuks hakkame remonti tegema, sest Carol nii väga tahab remonti teha. Ja siis ma vaatasin, et hea küll, et sünnipäeva asjadega on nüüd enam vähem okei. Et ja söögid asjad, kohad, kõik on olemas. Ja see sünnipäev on selleks ajaks juba läbi saanud, kui see video ükskord välja tuleb, aga no. Jah, nii et see on mingi selline tunniajane video või isegi pikem, kes teab. Nii et jah, nagu näete, siis siit nurgast on enam vähem tühjaks tehtud. Võibolla lakkime põrand üle, ma ei tea, vaatame. Nii et jah, siit on asjad ära viidud, riiul on ära viidud, laud. Need kaks tükki on ära viidud, väike kapp on ära viidud. Toolid on veel, arvutilaud ja see on. Aga neid ma ei vii enne, kui ma arvan, et üle homme võibolla. Või siis ma ei tea kuna, sest noh, tegelikult jah, täna on see päev. Nii et siin on meil fucking sünnipäev, jee, topelt juubel, millest teeme ka video, aga noh, seda ilmselt olete juba näinud. Nii et jah, praegu siin käib suurem pesemine, igasugused asjad, mis on kassidel ära kustud, sest kassid on lihtsalt vanad värdjad meil. Kusevad igale poole, hästi palju prügi on igal pool praegu ja asjad vedelevad igal pool. Siis siin on praegune elutoa väljanägemine, see ei pruugi veel niimoodi jääda. Võibolla selle laua keerame hoopis niipidi ja siia selle laua ette on plaanis panna siis arvutilaud. Vaatame, kuidas see veel välja hakkab nägema, et ma panen äkki monitorid sinna. Saab arvutilaua peale rohkem ruumi. Siin on muu stuff. Võim, suppar, kõik asjad, see laud, mis oli siin nurgas, see on nüüd seal. Ja siis see kapp asjadega ja kõik arvutid on seal all, kõik kolm. Nii et, jah, töö käib usinesti, nii et, jah, täna mul kahjuks enam aega ei ole videot teha, sellepärast, et kell on juba nii palju. Et varsti on tööle mineku aeg ja siis ma jätkan selle videoga homme. Kui loodetavasti on võibolla arvutilaud ära toodud, võibolla ülejäänd mööbel ära toodud, vaatame. Aga siin on jah, mul on vaja netikaabel vedada, mis tuleb mul veel osta, sest ma pean panema selle switchi, pean panema siia. Ruuter jääb mul küll sinna teise tuppa, et siia teleka taha tuleb switch panna, siis tuleb vedada kaabel siit siia arvutilaua juurde. Ja siis siia tuleb ka switch panna ilmselt, sellepärast, et kaks arvutit on vähemalt ja üks on torrenti arvuti, mis on seal, too praegu ei tööta, ja teine on siis põhiarvuti, mis tuleb siia nurka kuhugi, ma ei tea, umbes nagu viljas on papsil praegu, telutoas on neil arvuti siin, meil jääb siis ka kuidagi praegu siia vähemalt nii kaua, kuni remont tehtud saab, sellepärast, et siis kui laps ära sünnib ükskord, siis kunagi veebruaris, siis muidugi ta elab meil siin toas mingi aeg, ka siin tuleb natukene ümberkorraldusi teha, nii et tegemist on palju, nagu näha, siis rong sõidab. Nii et jah, aga lage me praegu tegema ei hakka, et praegu põhiline ongi, et teeme seinad ära ja siis muretseme siia lauad. Tuo on mingi paar sotti ainult õnneks, et te pead tolle kunagi ära tellima, aga enne on kõigepealt vaja siit tapeet maha saada, kõigepealt vaja see tubalise tühjaks saada, nii et tuleme tagasi siis, kui on homne päev ja
ma olen aga oma tegemistega jätkanud ja by the way, täna pole mul elektrit, sest keegi võitis elektri ära. Nüüd, ja, aga tuleme siis tagasi, kui on homne päev. Nii, kätte on jõudnud teisipäev. Nagu me näeme, siis elutoast on saanud kolikamber ajutiselt. Kõik asjad on siin, või noh, tegelikult kõik isegi ei ole. Enamus asju on. Siin on veel kõvasti puhastamist ja värkist, kõik asjad on tolmused. Siis see tuba on nii kaugel, et laud on lahti võetud. Neti kaabli vedasin ära. Natukene liiga lühikene see ostetud, võibolla oleks 25 meetrit pidanud ostma, aga vahet ei ole, see on ainult ajutine. Praegu vähemalt tulevikus, kui on kui see tuba ükskord ära saab, siis kui ma juhuslikult siia tagasi koli, siis saab nii ka teha, et elutoast toome mingi laua siia hoopis ja mina jäänki elututva hoopis. Et siis, jah, aga muidugi netis router ja switch, mis on siin, see tuleb panna kas või seina peale või midagi siukest kuhugi. Või siis paneme siia riiuli ja jätame riiuli peale. Eks näis võibolla tulevikus muudame midagi. Paneme siit läbi seina kuhugi ja paneme ruuteri näiteks ja koridori või kuhugi. Aga noh, seda me veel vaatame. Nüüd kajab remedalt siin toas, sest kõik asjad on ära viidud. Nagu näete, siis väga must oli see põrand ka. Seda lauda ei ole liigutatud reaalselt 4 aastat, mis me siin oleme elanud, nii et 4 aastat on see praht siia kogunud ja alt ei ole koristatud, aga nüüd saab koristada. Laud tuleb ka mul ära puhastada, need tuleb ära puhastada. Sellel vist võtan selle taguse ära ja siis saab siia sisse midagi panna. Vaatame, mõtlen veel, aga jah, sealt tagumine plaat käib ära. Et seal on küll asju sees, aga nad saab ümber paigutada. Nii et, jah, kell on küll veits palju. Varsti on tööle mineku aeg. Aga siin on veel, noh, 1,5 tundi, 1:45 jäänud. Nii et selle ajaga peaks saama enam-vähem selle toa suht valmis. Ma mõtlengi nüüd, kuidas ma nüüd lauad siin paigutan. Tuleb veel mõelda. Nii et, jah, aga kõigepealt ma puhastan tolle laua ära ja siis siit asju natukene ja siis vaatab edasi. Ja siis kui mul on laud siin, siis ma saan hakata mõtlema, kuidas ma siin paigutusega teen, aga ma olen niimoodi paigutama, et mul neti kaabel ulatuks. Et, jah, toda tuleb veel vaadata. Aga noh, kui laud tuleb siia, noh, siis neti kaabel peaks ka ulatuma, nii et, jah. Aga tuleme siis tagasi, kui on arenguid. Nii, mingi tund, poolteist on möödas, nagu näete siis kassi maja on siin, sellepärast, et elutoas lihtsalt ei ole enam väga palju ruumi ja sellepärast pidin selle siia panema. Koristasin natukene põrandat, jänesepuur on jätkuvalt siin, ma arvan, et selle ilmselt jätamegi nii kauaks siia põhimõtteliselt, ma arvan, et kuni isegi siis, kui remont on tehtud, isegi siis jääb see siia, ma arvan, sest jah, laps magab nagu nii meil seal toas, siis võib see siin olla nii kaua kui tulevikus siis ta siia kolib, siis saab jänesepuuri sinna viia, juhul kui meie jänest elavad nii kaua, eks näis, sest aga meil plaanis otseselt uusi jäneseid võtta ei ole ja kui jäneseid enam ei ole, siis on nii, aga muidugi võibolla võib juhtuda, et me viime koos puuriga maale, me ei tea, nii et igasuguseid variante on, ruuteri panin siia üles. Huvitav, kas see on gigabit või? Kirjas ei ole otseselt, aga ma ei tea, võibolla mul see kaabel ei ole kõige parem, et gigabit olla. Aga jah, ühesõnaga. See siin mul tuli põleb. Nii et ruuter on vähemalt ühendatud ja see kaabel, mis ma panin, toimib. Arvuti panime siia kappi see kord. Siin on piisavalt õhuvoolu, sest tagant on lahti. Basskõlar on valmis, muidugi teine basskõlar tuleb ka kuhugi. Tolle saab muidugi sinna laua peale panna või kuhugi maha või vaatame.
see laud, selle viime ilmselt ära. Kapja on moment siia ja ekraanid on ka paigas. Ma tahaks tegelikult vahetada tolle ekraani seal vasakul välja, samasuguse vastu nagu siin paremal on. Aga praegu seda ei tee. Nii et jah, kõlarid said paika. Natukene koristan enne äraminekut laua puhtaks ja siis peksan loomad välja siit. Nemad võivad seal toas magada. Nii et selle toa üritame looma vaba hoida. Nii et siis selline märk. Aga tuleme tagasi, kui on käes juba neljapäev. Ja ma arvan, et Kärval hakkab homme peeti maha võtma. Aga mul on veel siin terve hunnik tööd teha. Sest ma tahaks interneti minna homme. Ja fucking arvutik kasutada, nii et jah. Aga selge. Nii et tuleme tagasi, kui on juba neljapäev. Nii, ja remont jätkub. Täna on 13. september. Ma tean, päris kaua aega on vahepeal mööda läinud. Me pole lihtsalt väga viitsinud teha. Ja tegelikult on olnud muid tegemisi ka. Aga nagu te näete, siis tapeet on enamus jaalt maha võetud. Radikatagune on näha, et on varem värvitud, aga siia tuleb laudis ette. Selline laudadest võre. Et siis see katab selle ära ilusti. Tagumise osa värvime nagu nii valgeks. Seda me tapeetima ei hakka, sellel ei ole lihtsalt mõtet. See sein tuleb veel ära teha. Siin õnneks väga palju tapeeti ei ole. Siin tuleb ainult see kollane osa ära võtta, sest siia lähevad lauad nagu nii. Pistik tuleb sealt teha ümber natukene. Võibolla kaks pistikut panna siia. Eks vaatame, kuidas tolle laudisega saab pärast. Siit seda valget osa väga ei hakka kakkuma, sest seda ei ole mõtet selle laudade nagu nii. Siit tuleb see valge osa ära võtta, no vähemalt nii palju kui me jõuame või nii palju kus me saame. Päris puhtaks ei olegi vaja teha, sellepärast et seinad on võrdlemisi sirged õnneks ja mingid auke ja mega suurid kõverusi ei ole. Et tapeedi panemine peaks olema suhteliselt lihtne. Nii et jah, siin ma juba võtsin natuke seda ära, niisutama peab, muidu ära ei tule, aga siin on muidugi hästi palju selliseid kohti ka, mis on reaalselt lahti niimoodi, mis nagu ei olegi väga nagu nakkunud selle seinaga, ja noh, siin enamus tundub, et on kinni, aga siin oli teatud kohti, kus olid ääred ja oli näha, et oli see tapeet oli täiesti lahti, nii et ja noh, siit poolt ka võibolla mingi osa võtame ära. Jänesed elavad praegu siin. Hetkel nad meil ette ei jää, aga ilmselt ühel hetkel tuleb nad siit ära viia. Dexter on ka tagasi, vahepeal oli ära, aga ta läheb uuesti maale varsti ja siis me saame jätkata. Plaan on, ma arvan, et septembri lõpuks võiks olla tapeet seinast. Muidugi see tähendab seda, et ka see alumine osa on vaja ära värvida. Laudis see võib hiljem tulla, seda ei pea praegu panema. Ja siis see seinalauad, need tulevad ka hiljem kunagi. Ja lageme tegema ei hakka hetkel, sest otseselt ei ole vaja. Praegu kõlbab küll, aga võibolla tulevikus teeme. Jama on selles, et need on liimitud siia lakke ja selle ära võtmine on paras pain in the ass. Teine variant on panna siia väike selline riplagi ka. Et siis ei pea seda ära võtma, siit saab selle peale panna sisuliselt kohe. Et jah, nüüd ma pean ära võtma veel selle kardinapuu. Ruloo peab ära võtma. Kassimaja peab vahepeal liikuma. Kassid ja liivakastid peavad liikuma vahepeal siin igale poole edasi tagasi. Sõltuvalt sellest, millist osa me teeme. Hetkel me siis alustame, teeme seda seina siin. Et siin on praegu ruumi. Ja siis kui see ära saab, siis liigume selle seina suunas. Ja siis kõige lihtsama seina jätame lõppu. Ja siis ma üritan enne kõik selle tapeedi ära võtta, sest noh, nagu näete, siis pärast seab ja saan siin põranda peal jätkuvalt. Kaks kotti täit on seal veel paperit, nii et jah. Aga tuleme siis tagasi, kui meil on ära see sein ja see, ma arvan,
ja siis vaatame edasi, mis saab. Ilmselt see juhtub mingi päeva, paari päeva pärast, nagu me näeme, siis siin on varem mingid riiulid värgid olnud, sest siin on tüüblid ja siin on tüübel ja noh, seal olid tüüblid, noh, ma võtsin välja. Et ja siin on mingi kas kapp või riiul või midagi olnud. Ma arvastan, siin ka veel üks tüübel. Aine, siin on ka üks. Et ja, ja laes on tüüblid, mis tähendab, et siin on olnud mingid liistud. Ja siis ja, see tagun on olnud selline tüüpiline vene stiilis, selline roosakas sein. Aga tuleme tagasi, kui need paar seina siis tehtud on. Siin käes on mõnusalt sügisene ilm. Täna on 12. november. Ja nagu me näeme, siis lund ikka maas ei ole. Ja nagu te näete, siis tuba on jätkuvalt veel segane. Aga pole hullu, sellepärast, et tööd käivad usinesti ja varsti hakkavad tööd lõppema. Kui ma nüüd saaks video valguse maha, oleks suurepärane. Nii kui te näete, siis ja, tööriistad vedelevad igal poole ja kõik on natukene segamini, sellepärast, et viimased asjad lähevad paika varsti. Nagu näete, siis siin on osa kardinapuust ja siin on terve hunnik kardinapu vidinaid ja kardinaid, mida ma veel ei näita teile. Võibolla keegi korraks nägi. Ja plaan on ümber teha ka seda tuba natukene. Nii et jah, ühesõnaga koristamist on palju. Nagu näete, siis ruuter on jõudnud mul juba koridori mõnusalt siptaidega siin seina küljes kinni, mis ei ole nagu kõige fancy masi, aga noh, selles suhtes mul pole teda väga kuhugi mujale panna. Nii et jah, ja lastetuppa ei tahtnud ka panna. Nii et ilmselgelt oli vaja midagi välja mõelda ja see tundus ilmselt kõige parem. Ja kõige parem lahendus, siis on vähemalt ainult üks kaabel siin. On täies hoos. Elamine on mõnusalt segamine. Asjad on siin ja tööriistad on siin ja kardinad on siin ja kardinapuud ja tööd käivad kõvasti. Praegu kuivatame veel liista ja enamus on ära pandud ja sein on peaaegu valmis ja põrand on sama nagu enne ja tapeet on mõnusasti ära pandud ja rämedalt kuum on siin. Nii et ja ühesõnaga, see tuba ei ole veel valmis, aga ma loodan, et varsti on. See tuleb ka ära kaunistada. Ja siis ongi valmis, aga see saab täna õhtuks ilmselt valmis. Tähendab, see peab täna õhtuks valmis saama, sest homme on isadepäev. Ja selleks ajaks peaks see tuba valmis olema. Ja kindlasti taga on. Ja natukene ära sisustatud ja natukene tuleb ka elamist ümber sättida. Mul on juba siin mõned plaanid tehtud, mida ma teen ja kuidas ma ümber paigutan, nii et ma hakkangi nüüd sellega tegelema. Nii et jah, nagu näete, siis lüliti on uus ja seal on uus pistik ja seina sees on nüüd lausa kaks pistikut ja pultsein ja värki ja tapeet on eriline, see saab selgeks öösel. Siis kui tuled ära lastakse, siis need tähed helendavad. Nii et ja, nüüd põhimõtteliselt siin toas sai tehtud kõik peale lae, põranda ja radiaatori, kõik ülejäänud sai tehtud. Aknad jäid ka samaks muidugi. Nii et jah, kõvasti pahteldamist ja lihvimist ja värvimist ja veel pahteldamist ja puhastamist ja tapeedi panemist ja päris rets töö oli, aga imekombel me oleme selle valmis saanud. Ma arvan, et kogu selle toa tegemine praeguseks hetkeks on laias laastus maksma läinud kuskil 500 eurot, sest sein oli natuke üle 300, tapeet oli mingi 60 euri, liistud on kokku ka mingi 60-70 euri olnud ja kardinad läksid kokku sott. Nii et jah, kuskil 5 sotti on läinud selle toa peale. Muidugi siia ei arvesta oma tööd ja aega, aga
Ja, nii et ei ole kõige kallim tuba. Ilmselt selle toa tegemine on isegi odavam. Sellepärast, et sinna ei ole kavas panna nii kallist tapeet ja võibolla üldse värvime. Nii et, jah, ja puitseina ka sinna ilmselgelt ei tule, nii et, et teiste tubade tegemine peaks olema natukene normaalsem. Võibolla natukene odavam ruutmeetri kohta vähemalt, sest jah, siin, ma ei tea, põrandat ja lage ei hakka vahetama ja seinad tuleb ümber teha. Muidugi mööblit on vaja osta ka kunagi, aga eks me sinna jõuame. Nii et jah, aga mul on nende asjadega siin väike plaan varsti. Nii et jah, aga tuleme tagasi siis, kui ma olen siin natuke koristanud, toa enam vähem ära lõpetanud ja siis vaatame edasi. Nii, ja nagu näha on siis kastid on kadunud. Kaste pole enam, mis tähendab ainult ühte, et tuba on valmis. Jep, tuba on tõepoolest valmis saanud ja lähme siis vaatame. Nagu näete, siis kardinad on üles pandud. Sein on lakitud, liistud on pandud, vanker on ka kokku pandud ja kastid on siin, sest meil ei ole papi kasti kuhu viia, nii et need tuleb maale viia. Ühe jätame taarakastiks. Et jah, nagu näete, siis kõik on valmis lõpuks ometi. Et vaeva sai päris palju nähtud ja ilmselt oleks saanud ka kiiremini selle tehtud, aga jah, väga tore, et lõpuks valmis sai. Nüüd ei ole muud kui oodata, kuni meie uus ebanik siia lõpuks siis tuleb. Aga sellel on ka natukene aega. Järgmisena on plaanis ilmselt siis kas vannituba või magamistuba, aga nendeni on nüüd natukene aega, sellepärast, et kõigepealt peab elu kuidagi joone peal uuesti saama. Aga jah, uus aasta tuleb kindlasti väga töine. Nii et jah, küll mitte võibolla ehituse poolest, aga muude asjade poolest. Nii et jah, selline see tuba siis sõi. Helendavad tähed on seina peale ja puitseina. Puitseina üle oleme ilmselt kõige uhkemad. See on kõige parem asi siin vist. Eks siin natukene veel teha on. Mööblit on vaja veel osta, aga õnneks mitte väga palju hetkel. Siis paar asja on veel seina peale panna. Nendega pole ka kiiret. Ja põhimõtteliselt ega muud ei olegi. Netikaabel sai ka kenasti ära varjatud siia sisse. Ja siis ülejäänu jookseb siit liistu alt koridori. Nii et jah, muidugi selle juhtme siit ülevalt võiks ka ära peita, panna möödest äärt siit jooksma, aga seda saab hiljem teha. Siia tuppa toome ka sellel aastal kuuse, sest jah, siin toas on kõige rohkem ruumi ja kuna siia tuppa nagu nii keegi väga ei tule praegu ja kassame ka siia luba, siis võib kuuse siia panna. Ja eks me selle toa kaunistame ära, siis kui jõulud ükskord tulevad või kui detsember kätte jõuab. Nii et, jah. Nii et siis selline see tuba saigi. Loodame, et teile meeldib. Meile küll meeldib igatahes, nii et... Jah. Nii et selline suur ehitus siis meil lõpuks valmis saanud. Nii et, jah. Ma loodan, et see video nüüd väga pikaks ei läinud. Ja kõik jõudsid kenasti lõpuni välja, nii et võite kirjutada, mis te sellest toast arvate. Nii et kas midagi? Täna kõikidele vaatamast, kes video lõpuni jõudsid, likeige, kommenteerige, subscribeige ja kohtume juba järgmisel korral, kui ilmselt võibolla ehitust ei tee, aga võibolla midagi muud. Nii et veel kord tänal kõikidele vaatamast ja kohtumisega.